Tawa. Tawa. Tawa that good. Tawa that good. How many times I call you? How many times I call you? Hello, my amazing people. Good morning, good afternoon, good evening. Depends of the area where una dey see our video from. I greet everybody according to una time. My people, make we gather listen to wetin Sandra Egbogu just talk about. This video dey very important for those of us wey dey keep friends, because friends nowadays dey pass sugu sugu, sugu sugu even better pass some friends. No get me right, no get me wrong o, my people, because no be all friends. Nowadays, you still see good friend, which you see inside there, you still see bad friends. No get me wrong. These days, you say this one na my friend, you carry am go your helper place. At the end of the day, that your friend, e go carry that your helper from your hand. My people, make I leave una, make una watch this video. Please no fail to like and share. Also drop your opinion. Tell us what you think about this very video. God bless you. Egume do anene. Egume do anene unu, eme bun we kome. We no dey want talk since because say if we talk, e go be like say na person we dey talk to. We no dey want talk. Tawa. Tawa. Edo lare. Tawa. Do we na da mi enwe? Why na mi enwe nu loyi? Why you dey always could dey shop wetin I dey vomit? Why you dey feel me quickly? Like, why you sabi? Why you get sense? Why you get sense? Why you sabi talk? Do we na da mi enwe? Why na mi enwe? My sister, Tawa that gold. Who have it all? You talk like that. Eh? I no know say you sef the reason for where me for the. You know, so sometimes we no dey talk finish. We just talk small. Wa go on here, wa no enwe. Understand? Ema soro even wa go on say you understand. Ya gwa leke no concern ya when ya make na ta wu ya gugu. No wu ya kaka. Ogo no wu gugu. Now you know. Fry and chop. Because that wey dey happen to you, dey happen to other people. No be only you wey dey happen to. This place wey Tawa go observe so, wey say I no talk about so. Dey about husband and wife. E, na me make you know my husband. Or na me make you know my boyfriend. Ede egari ota. You come talk to my husband best friend. We get dale no be me. Na my husband number na you come dey call. If you even dey come our house, na my husband you dey call. That female where our. I know that my man dey your eye. Eh? We got your women, that female we itie. If woman even travel, if I even travel, I dey put myself for the position now so that me you dey understand. If I even travel, come, if I travel, you say you will help me go dey cook for my husband. We better more that female go live. We ya live, I know that female go. Me or you travel comot now, you go spend 2 days, 3 days for my husband house, or rather for my boyfriend house. Mo dey talk am in two ways. You go, you stay my boyfriend house for like 2 days, 3 days. You see, you go help am cook. You go help am do something. Make you wear. Ese we ogbo wear. Ese we ogbo wear. Eh? I no fit imagine I say my friend husband, he wa adalo that for where. I no fit imagine say my friend husband, me wa ya we bestie, or my friend boyfriend, me wa ya we bestie, only me wa tie yere. You ma understand? Eh? If you call dey come our house, na my husband you call dey call, na my boyfriend you call dey call. We get ti me ye ye, no pe o va gbon. Your boyfriend there, your dere ya we bestie. No salo wa va gbon. We mo dore, we mo boyfriend there, no, wa ave no bai. We ko no wa ave no bo we. Ah, me, we, Thank you everyone for watching. God bless you all, my amazing people. My people, wetin you think about this short story when say Sandra Agbogu just talk about? My people, this story when she just talk about, especially here for this abroad, all this story dey happen. All these things dey happen. You use through me take know somebody. Before I go know wetin dey happen, na you come be that person bestie. Me wey don be that person friend for long time ago, I never even dey talk about bestie. You wey just know am yesterday, you just scream am say na your bestie. My people, this life, this life strong o. Beware of some kind friends. Some kind friends, na some friend wey you no suppose carry go some kind bestie wey you get. Your helper place, you no suppose carry them go. My people, make I leave una. No fail to drop your opinion. God bless you all. Like and share this video.